O croeso i chi I Oriel Ynys Môn yn Llangefni ac I raglen arbennig lle byddwn ni'n bwrw golwg ar yr arddangosfa yma o'n nghwmpas I. Mae'r Oriel yn dathlu phen-blwydd yn 20 oed eleni, ond mae hanes I sefydlu hi yn mynd yn ôl 10 mlynedd ar 20 a mwy. Bron I unrhyw un sy'n gwybod yr hanes, mi fyddwch chi'n gwybod mor addas ydy hi mae gwaith Charles Tunnicliffe a Kyffin Williams sy'n cael ei arddangos yn ystod cyfnod y dathlu. Wan Pat West ydy prif swyddog amgueddfeydd ag archif Ynys Môn a curadur yr arddangosfa yma. Be ydy'r hanes, Pat? Da ni'n mynd nôl I 1979, gan anffodus ar ôl I Charles Tunnicliffe farw. Mi fydd na frwydro mawr I benderfynu be I wneud efo'r casgliad. Fe gafodd cyngor bwrdeistref Ynys Môn yr arian trwy grantia gan y blaen I fedru prynu'r casgliad. Ac mi gafodd o I arddangos yn y llyfrgell Llangefni yn 81. Ond wrth gwrs mi fu yna frwydr wedyn I leoli Oriel newydd I gymryd y lluniau yma ac I ddechrau arddangos trafodaeth yr ynys. Cymerodd hynna 10 mlynedd wrth gwrs ac mi agorwyd yr Oriel yn 1991. Ac ar ôl yr hanes o sefydlu Oriel Ynys Môn, wrth gwrs, mi ddath Oriel Kyffin da ni yn ei rwan. Do, 2008 ar ôl disgwyl yn hir am honno hefyd. Kyffin ei hun wedi bod yn ofnadwy gefnogol o Oriel Ynys Môn o'r cychwyn cyntaf. Ac wrth gwrs, oedd o'n brwydro'n galed I gael Oriel I gelf Cymreig. Ac oedd o'n benderfynol mae yn Llangefni ddylia Oriel oedd yn cymryd I enw o fod. So felly 2 gawr celfyddydol yn yr un adeilad. Ie, a'i gwaith nhw'n cael ei ddangos yr un pryd. Wel, mae'n gynharach, mi gafon ni gipolwg y tu ôl i'r llenni yma yn yr Oriel a gweld lle mae'r casgliadau yn cael eu cadw. A hynny yng nghwmni un o swyddogion yr Oriel, Iwan Jones. Fi di'r swyddog amgueddfeydd yma, ac prif cyfrifoldeb ydy edrych ar ôl y casgliadau. Mae yna bob math o casgliadau yma o archeoleg I hanes cymdeithasol, ac un o'r prif casgliadau ydy'r casgliad celf. Ac mae gen ni'r casgliad Kyffin Williams, casgliad Charles Tunnicliffe a casgliad chwiorydd Massey. So mae yna amrywiaeth helaeth o waith yma. Rhwng pob peth, swn i'n dweud bod yna 1,500 o waith Tunnicliffe yma. Mae yna 52 o lyfrau sgetsio, 3,500 o tudalennau I gyd. Bydd Kyffin Williams yn aml dod trwy drws efo llond baich o lyniau dan I fraich. Bydd bod yn hael iawn efo'r Oriel dros y blynyddoedd. Byn rwan mae gen I dros 400 o lyniau yn y casgliad. Rhan fwyaf yn nhw wedi cael ei rhwygo'n syth allan o'i lyfrau sgetsio. Gen ni lot o waith yn y flynyddoedd nesaf. Mae'r casgliadau I gyd angen I digideiddio. Da ni eisiau sefydlu bas data o'r casgliadau I gyd. Ac fydd hi'n haws I bobl illa ar un pwynt fedru gweld y casgliadau ar y we. Mae Oriel Ynys Môn yn bwysig I bobl cael mynediad i'r casgliadau. Mae o'n eitha braint cael gweithio efo casgliadau mor bwysig. A swn I hefyd yn licio gweld illa yn y dyfodol rhyw fath o casgliadau newydd yn dod I mewn a bod ni'n adeiladu ar beth sgynnon ni. Iwan Jones, a rhai o gyfrinacha, Oriel Ynys Môn. Pat nôl at yr arddangosfa yma. Be di arwydd o cad testyn yr arddangosfa ysbrydoliaeth Ynys? Mae yna llawer ni sy'n byw ma'n cael yn ysbrydoli gan yr ynys. Mae yna llawer ni sy'n byw ma sydd ddim. Yn ei anghofio bod ni'n cael yn ysbrydoli. Ac I bobl ddod I fewn a cael ei ysbrydoli gan ei gwaith nhw, dyna di pwrpas yr arddangosfa. Pa mor anodd oedd dewis pa lyniau i'w rhoi yn yr arddangosfa? Dim yn rhy anodd. Oedd eisiau dangos cyfuniad o'r lluniau, dangos pa mor dalentog oedd Tunnicliffe mewn bob math o gyfrwng. Kyffin Williams hefyd, wrth gwrs, da ni wedi cael benthyg lluniau. Mae yna gap efo gwaith Tunnicliffe, sgynnon ni'n gymaint o luniau gorffenedig, a da ni wedi cael benthyg nhw o gasgliadau preifat. A mae hynny'n cyfoethogi'n arddangosfeydd ni, yn casgliadau ni, I bobl wybod mae yna gymaint o waith celfyddau yma allan yn y byd mawr. Wel, yr arddangosfa yma ydy'r tro cyntaf I waith 2 artist amlwg o'r ynys, Kyffin Williams a Charles Tunnicliffe gael ei gweld efo I gilydd. Ac yn y munud, mi gan ei olwg o gwmpas yr arddangosfa efo Catrin Williams ac Iwan Gwyn Parry. Ond cyn dod yma, mae Catrin ac Iwan wedi bod draw I hen stiwdios Kyffin a Tunnicliffe. Mi ddechreuwn ni efo ymweliad Catrin a pwll fanog ger Llanfair Pwll.
O'n i'n abod Kyffin weddol, a nath o ddeud, os foswn i'n dymuno dod draw i weld I gartre fo lle, o'n nes I ffonio dod draw. Oedd o'n brofiad reit surreal, dweud y gwir. Yn y tŷ, enghraifft, nath o ofyn I fi canu iddo fo. Oedd hynny'n reit surreal. Mae Ysbryd o'n dal yma, a mae'n stori amdano fo yn deud wrth ffrind I ryw blentyn bach oedd yn poeni, be ddigwydd I chdi pryd ti di marw? A dwi am fynd ar gwch a llithro ffwr ar y fennau. Felly, heddiw yma dwi jyst yn dychmygu hynna'n digwydd I ryw raddau. Mae'r lle yma'n le arbennig iawn wrth gwrs. Fama fi oedd Kyffin yn byw ac yn gweithio, oedd I stiwdio fo yma yn Pwllfanog. A dyma oedd I gynefin o. Ti'n cael y dyfnder ngwaith Kyffin oherwydd bod o'n mynd I leoliadau. A hefyd I atgofion o'r ardaloedd yma, achos mae wedi treulio cyfnodau mewn lot o rannau o Sir Fôn, pryd yn blentyn, neu pryd oedd o'n tyfu fyny, neu mae'n nabod bobl o wahanol rannau o Sir Fôn. A dwi wrth y modd efo'i fraslinio fo a'i sketchbooks o yng Nghamlwg wedi bod yn y lleoliadau yna. Mae rhai na ni artistiaid yn mynd allan I fraslinio pryd mae'n braf, ond oedd o yn allan ar bob math o dywydd. A dwi'n meddwl ti'n cael y teimlad yna yn y gwaith. Mae'n mynd â nhw nôl i'r stiwdio ac wrth gwrs wedyn mae'n datblygu hynny efo I balet. A ti'n cael y gweadau sydd yn ymlwybro fewn i'r lluniau yn atgofion personol sgynno fo o dyfu fyny ar yr ynys. Oedd o'n berson hynod o ddiddorol. A gennau hanner I ofn o'i ddechrau achos yr acen Saesneg ofnadwy yma. A nes I glywed o'n darlithio ac clywed o'n ynganu'r geiriau, ryri, y mynyddoedd mewn Cymraeg mor deallus. Ac o'n i'n meddwl, wow, mae'n fwy I hwn. Ac oedd o'n real charmer. Ar ddiwedd I oes, o'n i'n cynnal gweithdi yn wneud efo pecyn Kyffin Williams yn Oriel Môn. A mi ddoth o draw I weld fi. Ac oedd wedi gwirioni. Oedd o gered fewn i'r Oriel. A fanno oedd yr athrawon I gyd. Tynnu lluniau na oedd o fath o ffilm star. Fasa'r arddangosfeydd ma ddim yn bosib, o'n I bai o haelioni Kyffin, ond dwi'n meddwl bod o isio cael I waith yn Oriel Môn a'i arddangos. Oedd o'n credu'n gri bod I waith o'i bawb felly. Oedd Tunnicliffe yn hun a Kyffin, ond dwi'n meddwl bod Kyffin yn edmygu fo fath o artist, a nath o gwffio'n ofnadwy pryd nath Tunnicliffe farw I gael gadw'r casgliad anferth o waith Tunnicliffe ar Oriel Môn, felly dwi'n meddwl bod yn hyfryd cael yr arddangosma ar y cyd, felly. A dwi'n meddwl faswn nhw'n falch, dweud y gwir. Dwi'n meddwl faswn nhw wrth I bodde. Wel, o lannau'r fennau draw a ni ardal malldraeth ar arfordir gorllewinol yr ynys. Cartre ag ysbrydoliaeth Charles Tunnicliffe am 35 o flynyddoedd. Iwan sy'n hel atgofion amdano fo. Dwi wedi treulio ar ddegau yn plentyndod i'n myfyrio ac yn crwydro y malldraeth ar ardal yma. Gyn bo Tunnicliffe, Charles Tunnicliffe, wedi bod gymaint o ysbrydoliaeth I fi fel naturiaethwr ifanc ac hefyd fel peintiwr eiddfed. O'n i'n ffodus iawn I ddod yma yn hogyn 7 oed gyda mam a dad, oherwydd oedden nhw'n wedi dod yn ymwybodol bod Tunnicliffe o Charles Tunnicliffe yn gwneud comisiyna. A dyna nhw'n penderfynu I roi comisiwn iddo fo. Dwi'n cofio dod I fewn i'r stafell a dyna Tunnicliffe yn dweud, you can come and sit in Grandad's chair. A ysteddes i'n y gornel yn fama ac mae yna ddesg reit fawr yn fama yn llawn o ddefnyddio celf, yn llawn pastilia, penseli lliw, dyfrlliw, bocsys o crayons. Mi oedd o'n ddyn didwyll iawn, dyn distaw, tawel, clen,
dyn mewn ffordd oedd yn adlewyrchu gwybodaeth helaeth. Oedd yr astudiaeth rhyfeddol na oedd wedi gwneud o'r cofnodion adar a anifeiliaid oedd wedi marw, lle oedd o'n mesur nhw ac oedd yn cofnodi nhw fel ryw arcaif personol. Oedd yn ddim yn gweld nhw fel darna o gelf, ond fel gwaith ymchwil. A dyna sy'n rhyfeddol o ddidwyll am y dyn. Efallai bod i waith gorffenedig o gallu bod i fi yn bersonol yn academaidd yn reit stiff, ond mae'r gwaith ymchwil yn rhyfeddol o llac ac yn llawn egni. Mewn ffordd oedd y profiad o ddod yma yn byth gofiadwy. Wrth i fi fynd yn hun, dwi'n meddwl efallai dyna oedd dyna nath glymu fi'r gweithgaredd yma. Y profiad a'r brwdfrydedd nes i deimlo pan es i nôl adra. Ac mewn ffordd oedd o'n cadarnhau i fi yn bersonol bod gyda fi weledigaeth celfyddyd. Dyma be oedd o'n i ar y ddaear i greu. Dwi dal i deimlo hynna heddiw. A dyna i chi atgofion Catrin a Iwan am Kyffin a Tunnicliffe. Wel, dwi'n falch o ddeud bod y ddau yn nhw yn yr arddangosfa efo fi rwan yn Oriel Môn. Catrin, ydy yr arddangosfa yma waith Kyffin yn adlewyrchu, ti'n meddwl, y berthynas rhwng Kyffin a'r Ynys? O beth sy'n ddiddorol i fi yn heddiw yma ydy edrych o gwmpas nedig y braslinia a gweld lleoliadau ar y map Ynys Môn hefyd. A cyn gwneud y cyfweliad yma, dwi wedi bod yn teithio rownd Ynys Môn yn darganfod lleoliadau oedd Kyffin yn mynd. A mae'n ddiddorol iawn, mae'r teimlad y braslinia yn cyfleu i ryw raddau weithiau'n well na'r peintiadau eu hunain. Iwan, be am waith Charles Tunnicliffe? Di o'n cael chwarae teg yma? Wel, mae hynna yn rhywbeth i'r cywriadur i drafod, ond canran fach ydy hwn o'r casgliad yr Oriel o'r ddau arlunwyr. Yn bersonol, dwi'n meddwl bod gwaith Tunnicliffe yn rhyfeddol ac yn ddigonol i gael adeilad yn y dyfodol a efallai bod hynna'n rhywbeth i'r Oriel ystyried. Ond mae hynna'n rhywbeth dadleuol i ryw arlunydd swn i wrth y modd mewn blynyddoedd i ddwad sy'n Oriel Iwan Gwyn Parry. Ond dyna fo, gawn ni weld. Rhyw ddwrnod. Hynny di, gwaith Kyffin ti'n abod ora. Wyt ti'n cael ei ysbrydoliaeth o weld gwaith Kyffin a Tunnicliffe efo'i gilydd? A dwi'n meddwl bod o'n ddiddorol bod nhw wedi cael y ddau efo'i gilydd, achos yn amlwg oedd Kyffin yn edmygu gwaith Tunnicliffe. I fi, dwi'n meddwl, mae yna 3 darlun anhygoel hyfryd gan Tunnicliffe sy'n dangos emosiwn ddim mor gywrain, falle, ond ar bapur, rhyw fath o bapur brown, fysa ti'n lapio parsel. A mae jyst mae yna symudiad rhydd hyfryd. Sy'n ni'n hoffi gallu defnyddio charcoal a pasteli yn y fath fodd felly. Be sy'n gret wedyn ydy gweld y gwaith manwl a talent Tunnicliffe. I fi, mae'r swyn a'i nôl at y 3 darlun yna i gael lot o wybodaeth i falle helpu ngwaith personol fy hun. A mae'n wych gweld gwaith y ddau efo'i gilydd yma? Yndi, wrth gwrs. Dwi'n meddwl bod cyhoedd yn ymwybodol faint o gasgliad sydd yn yr Oriel sy'n gyfrifoldeb aruthrol i gadw'r gweithfeydd yma sy'n reit fregus. So felly mae'n glod mewn ffordd bod Kyffin wedi rhoi yr sylfaen yma i'r cyngor ac i bobl yn Ynys Môn gwerthfawrogi yr casgliad. Ffantastig yma o waith gen 2 arlunydd dylanwadol yr Ynys. Wel, hyfryd, cas gwrs. Mi gewch chi fwy o wybodaeth am yr eitema ar yn gwefan ni. Ewch i s4c.co.uk/Pethe.